الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Да, тарауих бошалды, Аллах кеси къабыл этсин. Рашид айтханлай, 100 ракагъат къылынды, Аллах Тагъала мингле бла, къатла бла сууап азмазгъа жазсын барыгъызны да. Не умутугъуз бар эсе, Аллах Тагъала ол умутларыгъызны берсин. Аллах Тагъала чомартды, жамауат. Аллах чомартды. Аллахха бир кесигизни хайыр кёргюзтюгюз деген да Файгъамбар алейхиссалату уассалам ораза кюн. Биз къолубуздан келгенин этдик, Аллах Тагъала бизни этгенибизге къарамай кесини кенг рахматы бла. Кимлеге кесине жууукъ этген, жууукъ этген салгъа жонг этсин барыбызны да. Группабызда бир талай кере бу зекятны юсюнден бир айт деп немелери, былай бир тилеклери болгъан эди. Аллах айтса, къысха зекятны юсюнден хапар айтайыкъ. Зекят исламны фарзларындан бир фарзы. Аллах Тагъала намазны эсгерген сагъатда ызындан зекятны эсгермей къойгъан хазна жер къалмагъан. Къуранда: «وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Аны кибик, намаз этелле, зекят берелле, намаз этигиз, зекят беригиз деп, Аллах Тагъала зекятны намазны ызындан къошуп баргъан хаман. Ол себепден зекятны магъанасы неди? Зекят деген бир магъанасы затны ёсгени, экинчи магъанасы тазаланнганы. Къуран, немеде, малны кессе, «يزكي» дейди да, малны тазалады дейди. Айтыргъа, халал этди дегени. Аны кибик ёсген магъанагъа да айтылгъан эди зекят деген. Ислам динде, жоругъуна къарасакъ, Аллаху Тагъала буюргъан этгенди муслиманлагъа жылда бир кере зекят берирге. Жылда бир кере зекят да неден бериледи? Къайдан чыгъарылып бериледи? Аны да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадислеринде, талай хадисде ачыкълагъан этеди. Бизни мазхабыбызда, Аллах разылыгъы анга болсун, Абу Ханифада, зекят 20 мискъалдан бериледи. 20 мискъал деген, ол граммлагъа бургъаныбыз болса, 85 неда 86, бир къауумла 83 деген айтыргъа, 85 бла 86-ны арасында грамм болады. Алтын болса, алтындан. Кюмюш болса, 200 мискъалдан болады. 200 мискъалинг да граммлагъа бурсакъ, 500 бла 95 грамм болады ол кюмюш. 500 бла 95 грамм болады. Полкилодан кесек кёбюрек, айтыргъа. Мазхаблада муну юсюнден, энди биз мазхабланы юсюнден сёлешмей, кесибиз мазхабны сёлешейик. Бизни мазхабда информация керексиз чакълы бир барды. Башхалагъа соруп айланмазча тюлдю. Ол себепден Абу Ханифада бир къауумла айтханла, алтыннга къараргъа керек дейди. Алтын бла ёлчелерге керек дейди. Бир къауумла айтханла, кюмюш бла ёлчелерге керек дейле. Бир къауумла айтханлары, къайсы учузуракъ эсе, аны бла ёлчелерге керекди дейди. Учузуракъ деген не зат? Сёз ючюн, 86 граммны багъасына къарайбыз. Эм да 600 грамм дейик да, 595 грамм, 600 грамм кюмюш. Багъалары къалайды бусагъатда, башхалыгъы? Экисини, кюмюшню багъасы ненчады граммы? Киши бизде кюмюш соргъан да этмейди да. Ол себепден хар ким алтыннга къарап туралла. Абу Ханифада бир къауум айтханла, къайсы учузду, сиз анга къарагъыз деген. Алай болгъан болса, ол сагъатда учузуракъ ачхадан да, не? Нисаб женгил кирирча. Хо, нисабха кирирча адам. Нисабха кирирча деп, алай айталла. Сёз ючюн, бир къауум къраллада кюмюш бла алтын былай бир чара барып турады. Бир къауум къраллада кюмюш тюшюп кетеди, алтын чыгъып кетеди. Ол сагъатда не этерге керекди? Кюмюшге къараргъа керек деп, бир бёлеги алай айтханды. Асламысы айтханлары, къайсына сюйсе, анга къарайды дейди. Сюйсе алтыннга къарайды, сюйсе кюмюшге къарайды деп, ол этгенлиги алайды дейди. Кимге борчду зекят? Зекятны берир ючюн сенде тёрт шартынг болургъа керекди. Биринчиси, муслиманлы болгъанынг. Экинчиси, бош болгъанынг, айтыргъа, биреуде жумушчу да болмайын, къул болмагъан да, кимде болса да неме болмагъаны, жалда турмагъан адам, свободный адам, айтыргъа, бюгюнлюкде жал деген хапар жокъду. Бары да бош адамла, башына бошдула, Аллахха шукур. Ючюнчюсю, нисаб болгъаны, нисабны айтдыла, не затды ол? Ол сумма, не, алтында къаллай бирди, кюмюшде къаллай бирди. Тёртюнчюсю да жыл ётгени къолунгда. Абу Ханифада оразадан оразагъа къарайла. Бир оразадан эндиги оразагъа. Оразадан чыкъгъан сагъатынгда сенде нисаб бар эсе, эндиги оразагъа дери нисаб кем болмай баргъан эсе, кем болмайды. Анга эгес бёлюгюз. Адам кюнде миллион этип, аны экинчи кюн жоюп къояргъа боллукъду. Ол киремиди, кирмейди жукъгъа да. Сенде капиталда ол нисаб туруп турургъа керекди. Андан кем болмагъанлай. Кёп болса, хата жокъду. Андан кем болса, сенде жыл ётген условия кирмейди. Ол сагъатда не болады? Зекят сеннге борч болмайды. Ол себебден Абу Ханифа да джыл ётерге керекди, къолунгда нисаб болгъаны джыл. Джылны бара тургъан сагъатда кем болду эсе, ол уже эндиги кёб джыйылса да, ол уже зекятха кирмейди. Тынч да, былай къарасанг, чырт бир къыйын заты джокъ. Адам нисаб этер ючюн, значит, капитал болургъа керекди. Капитал да не затха саналады? Къолунгда тургъан ачханг, неда бурула тургъан ачханг, бизнесде, сёз ючюн. Бизнесге ачхангы салдынг, билесе, примерно капиталынг къаллай бирди, анда ненча сом барды. Неда борчха бергенинг. Борчха бергенде да неди? Абу Ханифа да айтады, борчха бериб алаллыкъма деб биле эсенг, дейди, андан зекят бересе, дейди. Алаллыкъма деб билмей эсенг, дейди, тамбла бирсикюн деб, неме этиб, хо, джылла, анга, дейди, берилмейди, дейди, зекят, дейди. Если алаллыкъма деб биле эсе, аны, ма сёзюне ие болду. Нек десенг, ол сеники боллугъуна ышан джокъду. Ол сеники болмай къалгъа боллукъду. Ол себебден алча эсенг къолуна, мадарынг бар эсе, таный эсенг ол адамны, къайтарырыкъды деб биле эсенг, ол сагъатда анга зекят бергенсиз. А ышангысыз этиб, сёз ючюн, бир айгъа берирме деб, джылла бла бермей тура эсе, ол не болады? Ышангысыз болады. Ол ачха къолунга къачан келген эсе, ол сагъатда чыгъараса зекятын. Андан сора былайда немеле барла. Биреуню талай юйю барды, талай машинасы барды, талай заты барды, мюлкю барды. Хайырланнган мюлкле бла барысына зекят берилмейди. Беш машинанг бар эсе да, кёзюу-кёзюу миниб айлана эсенг, анга зекят берилмейди. Беш юйюнг бар эсе да, биреринде бир ай джашай эсенг да, неда туруб тура эсе да, сатыугъа деб этмейин, кесинге деб ишлеген эсенг, андан да зекят джокъду. Амма юйлени сатыб алгъан эсе, сатаргъа деб алгъан эсе, ол юйню багъасындан зекят берилген этеди. Иннетине кёреди. Мен юйню сатыб алама, мен муну сатыб алайым да, муну сатарма деб иннет этген эсе, ол иннети тургъан чакълы бир зекят борч болады. Амма иннети къалай тюрленди, борч болмайды. Сёз ючюн, сатыб алды, муну сатарма деди. Сёз ючюн, бусагъатда бизде популярный, Архызда, Домбайда джер алды, сёз ючюн. Сатаргъа излейди. Муну сатарыкъма деб турады. Сора къарайды, багъала кёлтюрюлюб барала. Не этеме мен муну сатыб, дейди. Андан эсе бир джукъ ишлейим, дейди. Джукъ ишлейим деген сагъатда ол джерден зекят джокъду. Къачан болады зекят? Анга джукъ ишлеб, ол джукъ ишлегенден сора ол джукъдан да сеннге сомла тюшюб, нисабны чыгъаргъан эселе, нисабдан бересе, ол джерден неда помещениядан тюл. Ангыладыгъызмы былайын, сёз ючюн? Неда машиналарынг барды, таксилеринг барды. Бир 20 машинанг барды, таксинг. Сен машиналадан беремисе зекят, бермейсе? Неден бересе? Машинала сеннге тюшюрген затдан бересе. Олду. Ангылашдыгъыз да былай, Аллах айтса. Юйлеге ачхасын салыб бара эсе, ба? Салсын, джашаргъа деб иннети бар эсе. Сёз ючюн, беш юй ишледи. Ачхамы тутама деб, юй къураб барады. Юйге алыб барады. Хо, алсын, например, сенича алты джашы барды да биреулени. Хар джашына бир юй ишлерге излейди ол, например. Юй ишлерге излей эсе, ишлесин, например, или экишер юй ишлейме дей эсе, ишлесин, эркинлиги барды. Бу барысы оборотха киреди, неме. Не? Ну, иннетинге сен билесе, Аллах бла сени арангда иннетинге. Не ючюн ишлейсе юйню? Ну, не ючюн ишлейсе? Хо, оборот этмейсе да, юйюнге салыб бараса. Джараймы салыб барыргъа? Сёз ючюн, мен ачыкъ этдим да, мен ванныйымы аламды быйыл, например. Джангыртыргъа излейме, ненча излейди? Багъалы ванный этерге излейме. Ненчады? 2 миллионду багъасы. Бердим 2 миллионну. Зекят бармыды андан? Джокъду. А квартирантла ийиб тура эсе, квартираны? Квартирантла ийсе да, ол квартирантла ийген ачхасындан нисаб чыгъарыб бара эсе, навряд ли, нисаб чыгъарыб, сагъатда 15-20 минг сом бериб, сеннге нисабны чыгъараллыкъ болмаз. Сёз ючюн, Кувейтде болса, Сереброго чыгъыб кетерик. Не? Сереброго чыгъыб кетерик. Телефонла ба? Серебро, серебро. Серебро ба? Чыгъыб кетер. Чыкъса, берсе. Джашла, былайда мюлкюнгю джарысын бермейсе да, 2 процент бла джарын бересе. 2 процент бла джарын бересе. Аны нисаб чыгъара эсенг, кюмюшден чыгъарыб, зекят берим келеди дей эсенг, кюмюшден чыгъар да, немени, кюмюш багъасындан бер. Огъай, алтыннга санайым да, алтыннга кёре берме десенг, зекят да кёбюрек болады. Алтындан санаб берген сагъатда кюмюшден эсе. Ол себебден любой сеннге ишлеген затла, помещениянг болсун, машинанг болсун, сен аны ишлетирге деб алгъан эсенг, аны ишлетген хайырына зекят бересе. А сен перекупщик эсенг, машина, например, машинаны сатыб алдым мен. Неди? Ол капиталды. Мен муну сатхан этерикме. Сен муну айланыргъа деб алмаса, сатыб алгъанса, сатаргъа дегенсе. Ол сени къолунгда тура эсе, оразагъа кирген сагъатынгда ол машинаны багъасы бла кирген эсенг, сатаргъа иннет бла, ол машинада зекят бериледи. Ангыладыгъызмы былайын? Мешнаны алгъанынг мешна деп санамайса, ол сени оборотда баргъан ачхангды. Сен мешнагъа эс бёлмейсе. Сен мешнаны не ючюн алгъанса? Например, гардош сатамыса, например, да? Гардошха къарамайса, гардошну багъасына къарайса, потому что ол сенде оборотда тургъан материалды. Мешна то же самое. Если сатаргъа деп перекупщик алгъан эсе, ол оборотунда тургъан бир материалды аны. Ол ачханы багъасын санайбыз. Хо, мешнаны багъасындан чыгъараса. Хо, хо, мешнаны багъасындан, сенде оборотда тургъан затдан, аны багъасындан чыгъарылады. А гардошну сатмай ашасанг, а? Гардошну, огъай, гардошну темасы башхады, аны сёлеширбиз. Тохта, гардошха сагъат джетерикбиз. Экинчиси, айтыр затымы унутдурдугъуз. Неме да, андан сора неге, кимге бериледи закят? Кимге бериледи? Бу да вопрос. Аллах Тагъала Къуранда айтады: «إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم», дейди да. Садакъа, дейди, тыйыншлыды, айтыргъа борчду факъирлеге, мискинлеге. Факъир бла мискинни арасында алимледе тартыш барды. Кимине факъирни джарлы этеди, бир къауумла мискинни джарлы этелле. Бир къауум айталла, факъир дегени эртден бла ашап, ингирне ушхуур болгъан. Мискин деген сагъатда ашады, андан сора джокъду джугъу. Билмейди ингирде не ашаргъа. Анга айтылынады деп алай айталла. Аралары бла тюрлендире, не эсе да джарлы адам, айтыргъа, рысхысы болмагъан адам. Андан сора «والعاملين عليها», эм да закят джыйгъан адамла. Айланып, ол сагъатда алай болгъанла да, адамла айланып, ол мюлкю болгъан адамладан закят джыйгъанла. Айтыргъа, бу дин джумушха къарагъан адамла болгъанла. Ала закят джыйгъан этгенле миллетден. Закят джыйгъан сагъатларында ол закятдан былагъа айлыкъ чыгъарылгъан этгенди. «والعاملين عليها» олду. Ол закят джыяргъа айланнган адамла, алагъа да бериледи, дейди. «والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم». Эм да джюреклерин илешдирген диннге. Биреулен джангы диннге кирген. Не да кирерге акъыл-текил бола турады. Кирейимми, кирмейимми диннге дей тургъан адамгъа. Ол джангы киргеннге да, эм да кирирге излеп, акъыл-текил болгъаннга, анга да бериледи, дейди, закят. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай садакъала берген немеге, Абу Суфьяннга, джашына къалгъанлагъа да. Джюзюшер тюеле берген. Аланы кёллери диннге бурулурча. «والمؤلفة قلوبهم». «وفي الرقاب». Не да ол сагъатда биреу биреуню къолунда джалда болгъанды да. Аны да сатып алыргъа. Кёре, дин джалчылыкъны джанында тюл, дин башына бош этмекни джанында. Биреулен кеси кесин сатып алалмай тура эсе джалчылыкъдан, закятны джыйып, аны сатып алып башына бош этерге эркинлиги барды. Аны айтады. «وفي الرقاب والغارمين». والغارمين кимди ол? Сёз ючюн, къайгъы башланды. Эки джерде къайгъы барды. Экисини арасында от джана тебреген. От джанмаз ючюн арада келеди да немеден, Бейтулмалдан, Бейтулмалда ол сагъатда миллионла бла джыйылгъанла, динарла. Не? Казнадан. Казнадан келгенди да, неме, халифни адамы, былагъа айтхан эди. Нек къазауат этесиз? Да бизни ол бузну алгъанды, бу да бизни бу бузну алгъанды. Алай уруш этмей боллукъ. Ма сизге быллай бир, ма сизге да быллай бир. Къазауат этмегиз, деди, алтын бер. «والغارمين». Олду гъаримин деген, неме этген, къайгъыны тыяргъа боллукъ, дейди. «وفي سبيل الله». Аллахны джолунда джойгъан. Аллахны джолунда деген эм биринчи аскерге джойгъанла алгъын. Ислам аскерге, Аллахны джолунда джихадха, аскерге джойгъанла. Алимлени кёбюсю да айталла, «في سبيل الله» деген билимни джолунда болгъанлагъа да айтылынады, дейди. Къазауатны джолунда болгъанлагъа айтылыннганча, билимни джолунда болгъанлагъа да айтылынады. Билимни джолунда болгъанла аладан кем тюлле, иги болмасала, деп алай айтханла. Сёз ючюн, нек десенг, билим, Аллах Тагъала Къуранда айтады да, урушха чыкъгъан сагъатында барыгъыз да чыгъып кетмегиз, дейди. Бир бёлек адам къалсын, аланы динлерин юретирча, дейди, адамланы. Бары да чыгъып кетип, къырылып къалса, ким юретирикди динлерин быланы? Аллах Тагъала айтады, чыгъып кетмегиз барыгъыз да, бёлек адам къалсын, ол къалгъанлагъа динлерин юретирча, дейди. «وفي سبيل الله وابن السبيل». Эм да джолоучу адам. Джолда барды да джашды, ачхасы джокъ болду, тас болду. Джунчуп тура эсе, адамгъа закятындан джыйып анга берирге эркинлик бар. Ма бу сегиз категориягъа «فريضة من الله», бу Аллахдан сизге фарыз, дейди. «والله عليم حكيم». Аллах Тагъала билимлиди, эм да мудрый, дейди Аллах Тагъала, хаким дегени олду. Берилгени былагъа бериледи. Андан сора экинчи соруу не затды? Фидия. Неди фидия, неди фитр? Бир къауум адамла муну аджашдыргъан этелле. Фидия бла фитрни арасын. Фидия деген, андан сора каффара да барды. Сёз ючюн. Фидия не затды? Фидия, адам ораза туталмады. Туталмады, мындан ары тутаргъа хыйсабы да болмазлыгъын биледи. Джылы келген, неда хронический ауруу барды. Аллай адам не этеди? Хар кюнюнде белгили бир затны тёлеген этеди. Энди биз затланы чыгъарып айланмайыкъ, нек десенг, муфтият чыгъаргъан бизге аны багъасын. Аны къалай чыгъаргъан, не чыгъаргъан, оны айтып айланыргъа керек тюлдю, ол муфтиятны джумушуду. 200 сом деген, 200 сомдан ары да соргъан да этмейбиз, сёлешген да этмейбиз. Хар кюнде 200 сомну тёлеп барады, дейди. Айына не болады? 6000 сом болады ол адамгъа. Кимле берелле муну? Биринчи ауруп, мындан ары энди сау болурма деп ышаны болмагъан адам, неда къарт болуп, къарыусуз болуп, мындан ары къарыуум келир деп ышаны болмагъан, алалла. Амма мен бу айда ауруду эсем, мындан ары сау болурча, джылыма кёре, саулугъума кёре хыйсап бар эсе, ол сагъатда оразаны оразалай тёлейме, фидия бермейме анга. Экинчи кимге бериледи фидия? Берилгени къарны болгъан тиширыугъа, неда эмчек ичирген тиширыугъа. Сабийине къоркъууу болуп, оразасын тыйгъан эсе, ол тиширыу оразасын да тёлерикди, ол сабий ючюн тыйгъаны себепли фидияны да тёлерикди. Ол сют ичирген тиширыу да алайды джумушу, Аллах айтса. Андан сора фитрге келебиз. Фитр кимгеди? Бу садакъатул фитр, бу закатул фитр дегенле. Фитр, аууз ачханынгы зекяты дейди бу. Зекят кимгеди бу? Ким береди муну? Муну береди уллу да, гитче да, къарт да, джаш да, эр киши да, тиширыу да, тутхан да, тутмагъан да, анасыны къарнында оразагъа кирген эсе сабий, айтыргъа, оразаны аллында тиширыу да къарны болду, сёз ючюн. Ол сабий къарнына тюшген эсе анасына, оразаны заманында анга зекят бериледи. Ну, кёбюсю айтханлары джаны бла кирген эсе дейди. Джаны дегени 4 айдан атлап кирген эсе. 4 айдан атлап кирген эсе, анга бериледи дейди. Амма джангы къарын болгъаннга анга берилмейди деп кёбюсю аны айталла, сёз ючюн. 4 ай заман болгъан сагъатда джан киреди да сабийге. 4 ай къарны бла тиширыу оразагъа кирди эсе, ол къарындагъыгъа да зекят тёлейди. Неме, фитир садакъа тёлеген этеди. Былайда неда биреулен оразада бир кюн джашагъан эсе, биринчи кюн джашады, экинчи кюн да ауушуп къалгъан эсе, ол бир кюн оразагъа кирген себепли, аны ючюн да зекят тёленнген этеди. Фитир садакъа. Фитир садакъа саулагъа бериледи, джамагъат. Ёлгенлеге фитир садакъа джокъду. Мындан алгъайда ауушхан эселе, ауушханла, алагъа фитир садакъа джокъду. Нек десенг, ораза бла аланы байламлары кесилгенди. Ала ораза бла байламлары. Не? Оразагъа бир кюн кирген эсе, анга бериледи, нек десенг, бир кюн оразагъа джашагъан экенди ол. Бир кюн оразагъа кирип джашагъан эсе, анга, аны ючюн садакъа бериледи. Абу Ханифа да зекят кимге берилгенини юсюнден айтхан сагъатда, Абу Ханифаны мазхабында, общий мазхабында, джууукъларынгдан факъирле, мискинле, неда бу категория бар эселе, ол, дейди, ёрге, атадан къарт атагъа дери, энгишге да туугъандан туудукъгъа дери. Бар эсе Абу Юсуф да, Мухаммад да, Абу Ханифа да берилмейди, дейди, кесинги туугъан адамгъа. Амма ат-Тахауи, Тахауи, Аллахдан разы болсун, ол да Абу Ханифаны мазхабындан белгили адамладан бири, ол бериледи деп алай айтхан. Туугъаннга да, туудукъгъа да бериледи, тамадалагъа да, ёрге баргъанлагъа да бериледи, дейди. Но мени сартым Абу Ханифаны айтханын мен тюзге санайма. Нек? Ата-анагъа садакъа берген ол ушагъыусуз затды. Атагъа-анагъа садакъа берирча джаш эсенг, кесинги ачхангдан бери садакъа берме да. Сен садакъа чыгъара тураса да, алайса да. Не? Кирин берме, тазасын берме. Хо, атанга-ананга садакъангы бер. Садакъангы тюл, кесинги мюлкюнгден бер. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссаламгъа бир сахаба тилеген, тарыкъгъан экен. Эй, Аллахны келечиси, атам джугъум къоймайды, дейди. Келди, алды да кетди, алды да кетди. Бу джокъму бунга оноу, дейди. Сормагъанлай алып кетеди, дейди. Сора атангы чакъыр, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сора Файгъамбар алейхиссалам атасын чакъыртады, экиси да олтуралла. Сора соргъан этеди. Неге аласа муну ачхасын, дейди. Атасына айтады. Алай айтса, эй Аллахны келечиси, дейди. Бу сабий заманда, дейди, туугъан сагъатында мен анга рысхымы берейимми, бермейимми деп сагъыш этмейме, дейди. Берген этейим немни да, дейди. Къарыусуз заманда берген этейим, болушхан этейим. Джанымы чыгъарып берирча алайым, дейди, анга. Не керек эсе, аны этгенме анга, дейди. Мени джылым келген сагъатда не къызгъанады ол менден затын, дейди. Мен сабий заманда мен анга аямагъанны, ол джылым келгенде неге аяйды менден, дейди. Тюз айтады да. Сора Файгъамбар алейхиссалам бери ачыуланады да, «Анта уа малюка ли абик», деген. Сен да, сени рысхынг да атангыкъыла, деген. Сюйсе сатсын, сюйсе алсын, сюйсе не сюйсе этсин. Олду магъанасы. Адам атасына алай этеми, сёз ючюн? Сени дуниягъа къурагъан, къуралыуунга себеп болгъан адамгъа ачхангы санаймыды адам, сёз ючюн? Ол себепден барла аталарындан къызгъаннган, анасындан къызгъаннган, ол къатыннга джетгенлей, несин да береди анга, сёз ючюн. Ол не затды ол? Алай айтса, сабийлеринге берип барса да, ар берден. Сора чыгъарып, динде барды атасына садакъа берген. Бар затны этип баргъан иги тюлдю, затны игисин этген игиди. Игиси неди? Атанга, ананга садакъа берме. Сабийлеринге да садакъа берме. Садакъаны башха бермек ючюн сабийине берип къояды. Сабийинге алайса ашатып тура ушайса, ингирде. Сабийге нек бересе? Башхагъа бир юлюш къой, болмайды. Эртденинге анга берип тургъанынг. Олду магъанасы, джамагъат. Аны айтханла. Андан сора не къалды? Садакъаны юсюне соруу. Джугъугъуз къалгъан? Джууукъ, къайсы джууукъгъа берге болады? Двоюродныйледен башлап берге боллукъду. Даже, къарагъыз, джууукълада, къарачайча, бирде тургъанлада, кереклиси бола тургъанлай, башхагъа берге джарамайды. Эсигизде тутугъуз аны. Джууукъ, не? Роднойгъа тюл, къарнашынга тюл, экиде. Роднойларынга садакъадан эсе кесинги ачханг берген керекди. Кесигизни юретмегиз роднойлагъа садакъа берген. Барла, болад деп айтханла Тахауиден башлап. А Тахауи да кесинде шартха кёре айтхан. Бизде шартда, сёз ючюн, ата, ана, эгеч, къарнаш бир-бирине садакъа берген адет болмагъан, сёз ючюн. Абу Ханифада да аны айтады. Туугъанла бермегиз деп бир-биригизге, дейди. Болушургъа излейсиз. Не? Дядя, племянник. Боллукъду, ма ол энгишге кетген бла, ёрге кетген барды да. Алагъа боллукъду. А къарнашлагъа, эгечлеге да бермесин, андан ары кетгенлеге берсин. Андан ары, например, атасыны къарнашы барды. Анасыны къарнашы барды. Къайдам, двоюродный, троюродныйле барды. Джунчуп тура эсе. Джунчуп тура эсе, алагъа бермегенлей, аны юсюне атлап баргъан ол джарамайды, джамагъат. Аны юсюне атлап барып, этерге джарамайды. Экинчи айтыр зат барды. Сизге зекятны айтып берирге керекмиди? Бу зекятды деп. Не обязательно. Биреулен кёлю къалыргъа болур, баш этерге болур. Джунчуп тургъан кёре эсенг, зекятынг сана да, ма сеннге бу менден болушлукъду да бер да кет. Иннетинги Аллах биледи, сен да айтып айланыргъа керек тюлдю, мен зекятны береме сеннге деп. Узбекстандан айта элле. Маллада Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хар 40 къойда бир къозу деген. Хар 40 къойда бир къозу, тууарлада 20, не? 30 тууардан бир къозу чыгъаргъанла ол сагъатда. Бир къозуну, неда бузоуну чыгъаргъанла. Немеси, алай болады. Анга кёре къошулгъан. Борч садакъаны не къадар узакъдан бер. Нафил садакъаны эм джууугъундан башла. Анда Узбекстандан чыртдан унамай. Джууукъгъа бергенни. Борч садакъаны джууукъгъа бергенни чыртдан унамай. Да бизде, борч садакъаны узакъдан бер. Хо, Узбекстанныкъы, къара, Узбекстан джаны, была в основном Матуридидинг. Аны школасы да, Абу Ханифаны школасы, Матуридини школасы. Ол Абу Ханифа не деген эсе, анга былай бегип тургъан. Азия джаны. Анга бегиген этгенле Абу Ханифа. Например, Тахауи арабланы ичинде болгъан, мында, сёз ючюн. Египет джанында, Египетде болгъан. А Тахауи кеслерини халларына кёре, Тахауи кючлю алим болгъан. Белгили адам, кючлю адам, ол терс айтхан деп айтырча тюлдю. Кесини джерини халына кёре фатваларын алай бергенди ол. Аллахдан разылыкъ анга болсун. Бир къауум затлары Шафии мазхабына ушашыракъ айтхан экен. Нек десенг, тёгереги шафиили болгъан. Тахауи кеси да биринчи шафии болгъан. Шафииден кёчген Абу Ханифагъа. Ёге атасы, сенден джукъ чыгъарыкъ тюлдю, деп, шафииледен имам болгъан ёге атасы. Сора айтхан, сен мындан джукъ да чыгъарыкъ тюлдю деп тургъанда, асыры ачыуланнгандан анга, мазхабын да къоюп, несин да къоюп, Абу Ханифагъа айланып, Абу Ханифа мазхабында эм белгили адамладан бири болуп чыкъгъан. Тахауи, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Ол себепден не къалды энди, биз ангылашмадыкъ. Не? Фитир намазны, фитир садакъаны ид намазгъа дери берирге керекди. Обязательно. Ид намазгъа дери, ид намаздан сора, ид намазгъа дери берилген фитир садакъады деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ид намаздан сора берилген тюз садакъады деген. Фитир садакъаны берилирге кереклиси юсюнден да. Адам, дейди, оразасы, тутхан оразасы кёк бла джерни арасында турады, дейди, фитир садакъасы берилгинчин. Фитир садакъасы берилсе, ол сагъатда кёлтюрюлюнеди, дейди, оразасыны сууаплыгъы. Амма, дейди, берилмей къалгъан болса, джер бла кёкню арасында къалады, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Анга бек сакъ болугъуз. Тамбла ахыр бир кюн къалгъанды, андан ары созмагъанлай, бир къауумла итни сакълайла. Керек тюлдю итни сакъларгъа. Бералай эсенг, ары дери бер. Бералмагъанынг ит башланнгынчы берирге керекди, обязательно, Аллах айтса. Не? Хо, не? Зекятны тюрген болса, итден. Хата джокъду зекятда. Зекятда Абу Ханифа да ораза айын сайлагъанла. Бир къауумла да, мазхаблада любой айын сайлайса кесинге. Любой айын, только джыл ётсюн деб аны айталла. И ол ай да хиджрия джылдан болсун деб алай айтылады. Бизни мазхабдагъы, хо, бизни мазхабда, Абу Ханифа мазхабында Рамазан айын сайланады. Рамазан айын сайлайса, боллукъду Шаъбан айда берирге. Ой, Шаъбан тюл, Раджаб айда берирге. Бизни мазхабда Раджаб айда берирге боллукъду, амма игиси Рамазан айды. Нек десенг, миллетни зекят берген айы болады ол. Алы бла бирге файдасы кёб болады. Андан сора, джамагъат, фитрни юсюнден эсгертир зат. Артдымы? Фитрни юсюнден эсгертир зат барды. Бусагъатда ол мазхабсызла да, мазхаб тутмагъанла, бир кесек къатышдыргъан этелле адамланы. Не дейле? Фитрни неме, ачха берирге джарамайды деген. Фитрни 150 сом этгенди да бусагъатда муфтиятда бизде 150 сом не затды, Аллах кечсин да, айтханыбызгъа. Сёз ючюн, аны бералмазлыкъ киши болмаз, 150 сомну. Была неме этелле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам не финикден, не да мюрзеуден берсин деб алай айтханды, дейди. Файгъамбар, не затды быланы проблемасы? Усул фикъ болмагъанлыкълада. Фикъни, усул фикъ не затды? Усул фикъ деген шериат контекстин ангылатхан бир наукады. Файгъамбар алейхиссалам бир затны айтды эсе, неге айтханды аны? Къачан айтханды? Не заманда айтханды? Керекли джери къалайда болгъанды? Айтылыр джерде айтылгъанды? Огъесе юч-тёрт адамгъамы айтханды, джамагъатхамы айтханды? Ол затланы барын билмеген адам, кесича Файгъамбар алейхиссалам быллай хадис барды, аны бла болду, дейди. Абу Ханифа айтады, Аллах разылыгъы анга болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, немеден, например, Шафииде мюрзеу бла берелле. Или «فليطعم من قوت بلده», дейди. Например, Индонезияда мюрзеу алай кёб тюлдю, не барды? Пиринч барды. Ала пиринчден берелле. Сора соргъан этелле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам пиринчден бер деб айтханмы? Мюрзеу шериатда къуллукъ, садакъа не затды? Ол къуллукъду да. Къуллукъ хаман таукъифи болады. Таукъифи не затды? Именно Файгъамбар алейхиссалам къалай кёргюзтген эсе, алай этилинеди. Андан тюрлю башха болмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам пиринч деб айтмагъан эсе, нек къошханса пиринчни? Потому что, дейди, пиринчни иджтихад бла къошханбыз. Былада мюрзеу, не да финик, бизде ёсмейди да финик. Финик сатыб алырча, бусагъатдагъы финикни алыб къойсанг, 2500-ды. Иги финикни алыб къойсанг, неме, 10 анча тюлдю да, учузуракъ болады. Ол себебден Абу Ханифаны, Аллахдан разылыгъы анга болсун. Неме, гигант болгъанды Абу Ханифа. Абу Ханифа айтады, Файгъамбар алейхиссалам аны айтхан сагъатда, дейди, размерни кёргюзтгенди, дейди, кескинликни кёргюзтмегенди, дейди. Зекятны размерлигин кёргюзтгенди, дейди. Къаллай болургъа керек болгъан. Амма кескин болургъа керекди дегенлиги болмагъанды, дейди. Ол себебден, дейди, зекят берген сагъатда адам, сен кёзюнг, джарлы адамгъа болгъан келиб унну бериб турсала. Бир тонна унну джыйды, не этерикди? Ашабмы бошарыкъды? Не? Сатхан этерикди, зыраф болмаз ючюн. Ту сен да сатдырма да, ачханы бер да къой, андан эсе, дейди. Ол сагъатдан немеге да тынч, дейди, бергеннге да. Алгъаннга да хайырлыды, дейди. Унну берейим, ачханы берейим десе, 99% ачха бер дерикди. Алайды да. Потому что ачхагъа унну сатыб алса, а унну ачхагъа саталмай къалгъан болса. Алайды да. Абу Ханифа айтады, мазхабыбызны тутсакъ, проблема джокъду, джамагъат. Абу Ханифа керти гигант болгъанды, неме. Фикъхде, Шафии айтхан эди да, барыбыз да, дейди, фикъхде барыбыз да, дейди. Фикъхде Абу Ханифаны сабийлерибиз, дейди. Детище Абу Ханифагъа. Андан юреннгенле. Фикъхни не болгъан? Сёз. Сора тартыб алады да, къайда эсе бир. Аллах кечсин, джукъ айтырым келмейди. Не этиб айланнган, билмеген биреулен. Ол баргъан системаны, джарашыб тургъан затны бузаргъа излейди. Ну, бузаргъа излесенг, къайда болса, тышында буз, нек къатышдыраса Абу Ханифа мазхабын мында? Хар зат айрычыкъ джарашыб тургъан. Ол себебден бизде нисаб нек айтмайла, не? Ма была бир сом шай нек айтмайла, башына нек чыгъармайла? Да сен кесинг чыгъарырыкъса да. Да Узбекстанда чыгъаргъан этелле. Ма былай деб муфтий айтыб, чыгъарыб, ма былай этелле. Ма былай бир ачхасы, немеси, былай бир болгъан. Ту къайда ма, неме, ту айтдыла да ма, айтдым да. 85 граммынг бар эсе, багъа сомну. 85 дейле, анда 93 дейле, 97. Къой, Абу Ханифа 85, 20 мискъал. 20 мискъал, ол 85 грамм болады. Бизде алгъын граммла бла юлешмегенле да, алгъын мискъалла бла къарагъанла. Мискъал не затды? Ол граммла бла неме этселе, ёлчеселе, 85. 4 граммгъа джетмеген бир болду. 80, хо, 85 грамм болады ол. 85 грамм болады, 85 граммынг да ненча сом болады? Ненча доллар болады? Ненча лира болады? Ненча франк болады? Хар ким джерине кёре чыгъарыб къояды да, аны. Ол тынч болады, сёз ючюн. Ол алтыннга кёре, аны мында конкретно ачха бла чыгъаргъан этелле. Ма былай бир да бир джыл сайын. Замечание этербиз сора алай. Этербиз замечание алай. Фидияны айт намазгъа деб шарты джокъду, но оразаны ичинде берилиб къалса иги да. Оразаны сора боллукъму фидияны берирге? Боллукъду. Анда хата джокъду, алай айтса. Бошалдымы зекятны вопросу? Не? Балмы? Балдан берилмейди. Гардошдан энди немени юсюнден. Энди джерден битген затла. Мюрзеу, гардош, зат, ала башха темалала. Ала, а то, حقه يوم حصاده», дейди да Аллах Таала Къуранда. Аланы джыйгъан кюнюгюзде чыгъарыгъыз зекятын, дейди. Не оразада, а именно джыйгъан заманынгда. Джыйыб бошадынгмы? Если сен суу ташыб ёсдюрген эсенг аны, джюзде 5-ин бересе. А если суу ташымагъанлай, джангур уруб ёсген эсе, джюзде 10-ун бересе. 10% бересе. Балда зекят джокъду бизде. Хо. Балда зекят джокъду, кёбюсю айтханлары. Хо, джокъду деб алай айталла. Не? А садакъа любой затдан барды. Тиширыу сют ичиреди. Ну, сют ичирген ючюн тутмагъанды да. Ол кюню да тёлейди, анга да фидия тёлейди. Огъай, мындан алдагъыланы энди неме этмесин, билмейин этгенди ол затны. Хо, билген эсе, билгенден ары этерикди, Аллах айтса. Хо, былайгъа тёлерге керекди. Тёлеген да этерикди, фидиясын да тёлейди. Болдуму, джашла? Не? Болдуму? Нени? Айтдым, хо, гардошну. Ашаб бошаб къоярыкъма, дейди, гардош. Не? Соруу сорулмайды дегенча тюл, хис немеси бар да, аны дараджасы неди Рамазанда? Хо, Рамазанда ёлгенлеге соруу джокъ деб айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Анга. Хо, не? Хо, Рамазан айда даже джаханим ахлуланы хар аууз ачхан сагъатда, ингир сайын 60 000 адам, дейди да, 60 000, ол 600, ненча эди эсигизде? 60 000 адам, огъай, бир джерде кёб айтхан эди, 600. Ол 60 000 эди, алайын алдамайыкъ, неме эди. Ахыр кечесинде да. Не? Ахыр кечесинде да ненча. Хо, хар ингирде 60 000 адамны джаханим ахлуланы башына бош этиб барады, дейди Аллах Таала. Ахыр кечесинде саулай айгъа къаллай бирин бош этген эсе, Аллах Таала аллай бирин да бош этеди, дейди. Ол себебден аллай рахмат болгъан сагъатда оразада ауушхан адамгъа барды бир неме, хисабла барла, Аллах айтса, бир тынчлыкъла барла, хо, тынчлыкъла барла, Аллах айтса. Джылда аллай бир адам ауушуп болмазмы? Не? Джылда аллай бир адам ауушуп болмазмы? Аллай дунияда къалай ауушмайды? Аллай бир. Мирде 4-5 миллиард адам бар. Ну, сана? Да, сана. 60 тысяч. Сана 60 тысяч. 5-6 миллиард адам. Просто так ауушады. 60 тысяч ол битмейди. Не? Бери къарагъыз, джашла, араб тилде. Мен сиз... Аллахны рахматы кенгди. Аллах Таала, Аллахны рахматы кенгди деб, ол затха ышаныб джукъ этмей къойгъан, анга таваккул дейле. Таваккул деген ат-Тахауиде уллу гюнахлагъа киреди. Абу Ханифаны бир джерде айтханы динден чыгъарады деб турады. Немеси. Нек десенг, ол кимленикиди? Ол мурджиитлени къылыкъларыды. Мен ийнандым да, Аллах кечерикди мени деген, ол джокъду динде, джарамайды алай этерге. Но сизге мен алда да талай кере айтханма да, араб тилде алгъын точно математический точность болмагъан алгъын. Сёз ючюн, 10 адам келе эсе, 50 адам келе эсе, 100 адам келе эди десе, сёз ючюн, немецге сорсанг, ол ровно 100-ну сорлукъду. Араблагъа сорсанг, кёб адам дегенлигиди ол. Сёз ючюн, Аллах Таала даже Къуранда да использовать этди ол затны. Немеде, Юнус алейхиссаламны миллети, «وكانوا 1100 أو يزيدون», дейди да. Аланы санлары 100 000 эди, неда андан кёб, дейди. Сора немеле, востоковедле, ол кесини немесине кёре ангылайды да аны. О, Къуранда, значит, Аллах не знал, сколько там их было. Сомнение айтханлыгъы. Было 100 тысяч или больше деген. Да сен, заваллы, биринчи тилни особенностин юрен, адамгъа критика этеринге, ол. То есть особенностин юренсенг, ол сагъатда ангыларыкъды. А хар ким кесини ангысына кёре ангыласа, башха тилни особенностлары, анда болады проблема. И кёбюсю бусагъатда проблемала бизде болгъанла да хадислени орус тилге кёчюрюб, терс кёчюргенлеринден. Терс ангылатханлары. Араб тилни особенностлары бла кёчюрмейин, аятланы, хадислени да терс магъана бериб, андан кёб къатышдыралла бусагъатда адамланы. Аны ючюн айтылына, Къуранны кес-кеси бла переводун окъуб, аны бла руководствоваться этерге джарамайды. Так, кёб сёлешдик, дейме? Аллах разы болсун. Тамбла оразабыз, хо, Аллах айтса. А, тохта. Кирге тартамы? Не? Джан кирге тартамы гюнахха? Кирге? Джан? Огъай, джан тартмайды, нафс тартады. Джанны немесинден сакъла деб алай дуа бармы? Гюнахха тартхандан. Нафсны, нафсны, джанны демейди. Опять-таки переводну терс этиб этелле ала. Хо. Къуранда да: «قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس». Мен, огъай, анда джокъду, башха джеринде барды. Немеде, нафсны аманлыгъындан, например, Юсуф алейхиссалам: «وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء», дейди да. Мен нафсымы махтамайма, нафс, дейди, аманлыкъгъа буюргъан этген нафс, дейди. Орусча кёчюргенле: «Я не хвалю свою душу, поистине душа учит дурному», дейди. Не затны айтхан? Мени нафсыма къойма кёз джараб ачхынчы деб бар. Мен, хо, таяндырма мени нафсымы. Джаныма таяндырма деб кёчюрдю. Огъай да, айтып жатама да. Араб тилини особенностин билмегенден перевод этерге чапса, олду, олду кризис, олду катастрофа, олду неме. Джандан да барыб бериб тартхан. Ну, Аллах Тагъала Къуранда айта: «يا أيتها النفس المطمئنة». النفس المطمئنة, джан, эй, нафс, дейди, тынч болгъан нафс, къайт Аллахха, Аллахны разы эт, дейди. Былайда уже джанны юсюнден айтылынады, дейди, тафсири. Поэтому бир джерде нафс деген джан, бир джерде нафс дегенни нафс магъанасы Къуранда айтылгъан эди. Биреу, Аллах Тагъала таза джанны салады хар немеге да, хар инсаннга да таза джан береди. Но джан ызына кетген сагъатында ким эсе да ол джашауну ичинде кёб гюнах этиб, ол таубагъа къайтыб, алай кюрешиб тургъанды. Ким эсе да, былай ол тюз, ариу джолун сайлагъаннга кёре, ол гюнахдан былай кенгде тура келиб, сравнение салай дегенде, беш адамгъа бериледи да, беш джат джан кёлеб. Бири тюбюрге салыб къояды, тиширыу къайтарырча, бир къаууму да аны кир эте, джууа эте, бери эте дегенча, ол джанны юсюнден этиледи деб айтылады. Алаймы? Ну, джан кеси таза, джанны сен пачкать этеди гюнахла бла. Ну, джан, хо, хо, джан Аллахха барады. Ну, сен нафс бла, гюнахларынг бла аны джабхан этесе. Джабханынг себебли джанны байларгъа къоймайса Аллах бла. Сен нафсынгды сен гюнахларынгдан этген. А так сен гюнахларынгы къобарсанг, гюнахларынгы бересе. Например, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады. «كل مولود». Угъай, неме эсе, джашла, ашыкъгъан бар эсе, неме этигиз, тыймайыкъ кишини. Хо. А так муну джаба кетейик бу теманы, Аллах айтса. Джан тазалай киреди адамгъа, тазады. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде да: «كل مولود يولد على الفطرة». Хар сабий, дейди, тазалыкъда тууады, дейди. Атасы, анасы аны христиан да, иудей да, маджус да этген, деб алай айтады. Муслиман да этген деб айтмайды. Потому что ол муслиманча таза джанда чыгъады адам. «فطرة الله التي فطر الناس عليها». Аллах Тагъала Къуранда айтады, Аллах Тагъала чистота, ол чистота джаратханды Аллах Тагъала адамланы, дейди. Ну, адамла кеслери кеслерин кир этгенле да. Поэтому былайда. Ну, мен ангылагъаным, джан таза, нафс кир, къайсын ёсдюрсенг, ол алады. Хо. Да биз аны айтабыз да, хаман. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.